Gwechall 'ba kreiz ar vro 'oa ur roue. Ur roue hag ur rouanez satanamant. Hag ar roue-mañ 'na tri mab. Hag un devezh ar roue a soñjas me zo deuet kozh bremañ setu poent bras eo din soñjal bezañ rañplaset. Setu 'na gelvet an tri mab ha 'na lâret dezhe : Me zo deuet kozh bremañ setu an hini kentañ deus-ouzoc'h a gavo hag a zegaso din en-dro d'ar tri boked pimpinoù, an hini a ray se ar c'hentañ, hennezh a vo ar roue da ma heul, da rañplasañ ac'hanon. Bon, setu an tri mab oa aet o-zri etrezek ar parkeier du-se da glask bokidi pimpinoù. Hag an hini bihan tout, an hini yaouankañ, eñ an hini, an hini kentañ oa 'na kavet an tri boked pimpinoù. Gad pezh 'na kavet anezhe ! Hennezh oa fougeet ha kontant-bras, laouen-bras, ken 'rae ket 'met hopal war e breudeur. Hag ar breur koshañ, eñ oa an hini tostañ, ha eñ oa tostaet deus an hini bihan, an hini bihanañ. Ha pa 'na gwelet lec'h 'na bet kavet an tri boked pimpinoù, ar c'hentañ, ar breur koshañ, oa deuet da vezañ jalous hardi. Setu petra 'na graet, met 'na lazhet e vreur. Setu 'benn 'noa lazhet an hini bihan, an hini yaouankañ, ar breur koshañ oa bet kap anezhañ goude-se da gas an tri boked pimpinoù d'ar roue, d'e dad. Ha an tad oa bet fougeet ha kontant-tre, laouen-bras ha 'na lâret dezhañ : O te, ma mab koshañ, 'blam 'peus kavet an tri boked pimpinoù ar c'hentañ, te a vo ar roue. Bon, ha met kaer oa bet gortoz an hini bihan da zont d'ar gêr, 'teue ket. Ur bloaz oa paseet, 'oa ket deuet en-dro. Daou vloaz, 'oa ket deuet eo. Tri bloaz memes, 'oa ket bet gwelet c'hoazh an hini bihanañ c'hoazh dont d'ar gêr. Pevar bloaz, 'oa ket deuet. Oh ! Setu 'benn ar fin ar roue, ar rouanez hag an daou vreur all 'lâre 'teu ket ken 'michañs 'neus kavet gwelloc'h 'ba ur vro all peotramant eo marv, den ne oar, den ne ouie. Un nebeud bloavezhioù goude 'oa ar breur all anezhe 'oa etre an daou 'tiwall ar moc'h 'ba 'r park. Hag ar viz kozh 'na displantet un tamm eskern. A-benn 'na displantet un tamm eskern, petra 'na graet ar paotr ? 'Oa aet da dap an eskern deus beg ar viz kozh ha komañs ober toulloù 'barzh 'benn c'hoari evel 'ra ar vugale 'ouzoc'h 'benn ober ur seurt fleüt. A-benn 'na graet ur fleüt, petra 'na graet ? Me c'hwezho 'barzh. A-benn 'na komañset c'hwezho 'barzh 'na klevet ur son drol memes tra. Ur son da lâret petra e oa c'hoarvezet d'ar mab bihanañ bloavezhioù a-raok.